Acompáñame a reparar todos mis relojes. El día de hoy le toca este reloj Fairpel. Fue un regalo de mi papá cuando tenía como aproximadamente 14 años. Ya tiene un rato que no camina, se quedó arrumbado en la colección. Y como pueden ver está también algo rayado. Este es un reloj de cuarzo, entonces seguramente lo único que necesita es un cambio de pila. Lo llevamos a que le cambiaran la pila y por la módica cantidad de 50 pesos, el reloj quedó caminando al 100. Seguramente también necesita una pulida, pero eso será para otro video. Así que por 50 pesos tengo un reloj funcionando nuevamente. ¿Quieres saber cómo pulir tus relojes? Sígueme y en el siguiente video te lo enseñaré.